Belai no hambai, phung kaham. Chwng tini haino hai door to door rally chengnani bagwi thang tongo. Chini Choilam constituency tini bai 9 days, hai khe bo 9 din. Mo wngkha chini Bathonmura VC, chwng Amtoli parani simi tini chengwi tongo. O jaga tabuk chini oro borok twrwk twrwk phai tongo, lama o teibo chwngno logi rwnai. Boni bagwi chini naharmung kaisano, chwng Greater Tipraland tubunai chini bubagrani bisingtwi. Chwng 75 bosor thwngjakha, tabuk chwng tai tolerate khai manliya, tai chwng compromise khai manliya hai khe hachiko. Boni bagwi chini bwskango democracy ni raida tongo, o raida o chwng chini bubagra Tipra Mothano chwng kwplai khai tongnani bagwi chwng tini o nogo nogo thangwi tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, chwng kebo sai manya, chwng suda ekmatro chini o Tiprasa ni simi chwng tini Tiprasa bagwi thangwi tongo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Hai bai de, hai bai de. Hai bai de, hai bai de. CPM bo hwnliya, Congress bo hwnliya, BJP bo hwnliya. Taklai ekmatro bubagrano jodi riya khe, chwng yakung tanma hai kalainai. Taklai bisa, chwng tai sani haisi. Taklai bisa. Tipra Mothano bubagrano kwplai khaima. Greater Tipraland no jeswkphano chwng nalaini bagwi chwng nango. Chini ha chwng kwmai thanani yago chini thani swkang nini vote ni bisingtwi chwng bachinai, nini ani joto ni vote bai. Aboni bagwi je taklaini chongmani o jeswkphano bubagrano chwng mana je vote ma rwnai. Andro kumari wngnai se. Hambai jotono. Bongni thani tamo kok kwcharno muchungo. Jara thansano hamjakya rokno. Chwng bono ha, bo chwngno ha hamjakya hwnkhe chwng bono tamo kobokna ba. Abo no kok chwngno. Mane nwng to khoroksa murubbi he deba na. Aboni bagwi nwng a je bubagrano hamjakya, je thansano hamjakya rok tamo kok kwcharno muchungo hai ta nini bukhuk tei chwng kisa khlai thana muchungo ta. Chwng naikhe saya no, mo kok tamo sana. Chwng khe bubagrano hamjago. Chwng bono chwng tubuna nango, chwng chwngno hamjakya khe chwng bo aswk thang tongya bwle. Jotono chini borokno bo hamjagwi tongo no, chini borokno aswk bo se tongno chwng aswk bo ham tongjak bwle. Aw, bo to hamjago, bo to jotono hamjago, mane je bono hamjakya rok se. Bongni thani tamo kok kwcharno muchung nwng. Bongno bo tai tamo sana sla. Sana thaka bo nwng hamya se hwnjago hwnkhe ba nini bwkhao nwng ma tongkha. Hai, chwng je hamjakmani chwng rwi tongano. Tamni hwnmale chwng taklai chini next generation chwng 70 75 bosor wngkha do. Congress khaikha 30 bosor, CPM khaikha 25 bosor. Ha? Boni bagwi, chini bagwi kebo kapnai kwrwi. Sudu vote phaio thango, vote phaio thango, chwng khe utsob mejaje twi rega samung tanglaio, hwnkhe nini tesi samung tango, mangso paisalaio, chuwak nungwi ulailaio. Kintu o ha khe, o hano khe chwng tai chini ha kwmai tongmani abo khe chwng saimaya. Boni bagwi chwng taklai bubagrani bisingtwi o Amtoso sinono vote rwinai chwng. Chini bubagrani bisingtwi chwng taklai chini mwthangwi kalangnani chini generation rokno. Chwng tini Amtoli kami tei koyekdin khe sekjaknani nai. Joto thangsa khe tongya. Bobo CPM bo, bobo Congress bo, bobo BJP bo. Nini para khorok, o para kaisa tinta dol. Nini bulai khe sabo, borok borok bulai. Bujaknai bo CPM bujakha, Congress bo bujakha, BJP bo bujakha. Nini borok wng le. Abo tangwi chwng buchiliya hwno. Phaidi taklai chwng chini bubagrani bisingtwi chwng o hano mwthang kalangnai. Nwng tei bwswk thangnai, chwng tei bwswk thangnai ba. Pero chini chwrairok tamo wngnai, abono chwng uansuknai nango. Bujikha? Taklai kintu ekdom mind bai rwdi hai se kok, bwkha bai rwdi hai se kok. Sramnai chwng hai se. Chini mari to Andhra mari thangnai to. Andhra mari to chwng thangnai. Chalo, Andhra mari update to na.